Barita na parpudi sian hami di bagasan borngin on ro sian Toba. Sada ama-ama na margoar Pargaulan Hutagaol, marumur 55 taon, maup di aek Godang Asahan tingki mardoton ihan di huta parsaoran Desa Meranti Utara, Kecamatan Pintu Pohan Meranti, Kabupaten Toba, di ari Senin tanggal 1 bulan 3 na salpu. Ro do sian Basarnas, BPBD, tentara, polisi dohot saluhut angka na marholong ni roha mangalului amang Pargaulan. Sai maos ma dipaihut-ihut nasida pamolusan ni aek godang i laho mangalului atik na di dia do amang Pargaulan, na disura maup di aek godang na tung mansai doras i. Di ari Rabu arian dapot ni angka nasida ma amang Pargaulan naung marujung ngolu di huta Ujung Tanduk, Kabupaten Asahan. Pintor diboan petugas ma bangke ni amang Pargaulan tu jabuna. Sesuai dengan keterangan dari pihak keluarga, itu sudah dipastikan bahwa itu korban dan itu memang keluarga mereka. Kurang lebih 25 kilometer. 25 kilometer, Pak, ya? Artinya dapatnya di Kabupaten Asahan? Kabupaten Asahan. Mamereng haroro ni ambulans na mamboan bangke ni korban, mangangguk bobar do saluhut angka sisolhot dohot angka na marholong ni roha tu korban. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV mambaritahon.